Widdeere un scheenes Widersaaz zu Minecraft. Ja, mir mache do weiter, wo mir gestern aufgehört haben. Ich merk grad, die ganzen Tiesebooden zeigt's aa do nimmer an. Wow. Hab ich gar net gewusst, dass das so weit schon ausblendet. Das is natürlich crazy. Richtige Berechnungsersparnis, dät ich jetzt mal sagen. Aber ich bin grad, mir is grad so warm. Ich bin grad schon wieder kurz davor, dass ich mir die Klimaanlage bestell. Also momentan is es immer so ganz kurz davor, dass ich sag, oh, jetzt mag ich nimmer. Is mir jetzt einfach zu warm. Und wenn's ja so komisch dampfig warm is einfach. Ich hab so nix dagegen, wenn's heiß is, ne? Aber irgendwann möcht's dann aa mal wieder so können, so, jo, jetzt passt's wieder für die Zeit. Oder dass wenigstens mal regnet oder dass kalt einegeht, dass Nacht kalt wird. Das is ja das, wenn Nacht net kalt wird. Dann is die ganze Zeit so unangenehm warm. Ich glaub, dass keiner was dagegen hat, wenn's am Tag heiß is und in der Nacht kalt is. Dann kannst du ja abkühlen, dann kannst du aa besser schlafen und so. Denk ich so bei den ganzen Leuten, die wo so, Klimaanlage, das is so kalt oder so. Ja, Klimaanlage is dafür da, dass es kalt macht. Net, dass ich dann einheiz. Dann kann ich's aa net anschalten. Das is ja 1 Grad runnergeht, da brauch ich keine Klimaanlage. So, schön wieder pflanzen. Dass wir dann, jetzt haben wir mal wieder viere gingen. Müssen wir jetzt auf alle Fälle diese Verbinder bauen. Und was brauchen wir noch? Was brauchen wir noch? Natürlich, Drawer braucht man noch. Aber was mir aa so grad auffällt, ich weiß grad überhaupt net, ob wir noch so viele Sachen brauchen, die wir extra eintun. Crazy. Also aktuell haben wir ja noch freie Plätze. Also es ist net alles belegt, aber wir haben noch nichts mehr, was so einzeln irgendwie. Da jetzt vielleicht nur die ganzen Pferderüstungen mal rein, dass die einfach einmal weggeräumt haben. Die sind, glaub ich, nämlich noch net im System eingeworfen worden von mir. Also aa net ins Schubladensystem. Nee, einfach net den Anreiz gehabt, glaub ich. Na gut. Bauen wir da mal ab und dann schauen wir erst mal rein. Dann nochmal runter. Gut. Ah, jetzt is da wieder. Weiß net, ich bin da irgendwie e bissel so. E bissel immer zu übergenau, ne? Vom, oh, ich möcht alles abbauen oder ich möcht das noch, oder das Eck noch. Und dann wächst die ganze Zeit wieder was. So. So. Das lassen wir jetzt aber mal. Oh. Gibt's ja net. Lasst mir doch mal weiterarbeiten da. Lasst mir halt einfach weiterarbeiten. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, doch mal so. Dann kenne mer nämlich immer noch neu bauen. Außer mir haben jetzt zwei gemacht, das kann natürlich auch sein. Momentan kenne mer da vorn noch eine und dann hinten mehr. Da müssen mer natürlich daher, daher, daher. Ja. 3, 2 war, aber ist wurscht. Kann man immer noch so machen. 1, 2, 3. Und dann nach unten auch noch verbunden. Aber wie gesagt, mir haben ja gar nicht so viel drin jetzt grad. Dass das nicht. Ja, aber ich hätt eigentlich gedacht, dass mir Wasser schon drin gehabt haben. Ja, Wassereimer nicht schon. Keine Ahnung. Haben mir da nicht Wassereimer auch schon gehabt? Mit Lavaeimer hätt mer da. Lavaeimer. Na. Na, na, na. Okay. Eigentlich könnt's ewig geschmissen zwei Spitzhacken, aber ich weiß nicht, warum ich's die ganze Zeit aufheben möcht. Ja, jetzt einmal mitnehmen. Ich hab so viel Platz. Schon echt nicht gern. Ist halt immer, ich hab nie genug Platz für das. Das ist ja das Problem. Dass ich nicht den Platz hab für die Sachen. Ja, das Redstone-Zeig müssen mer dann auch nochmal extra. Das tät ich einfach da einfach Redstone einfach mal am Anfang her. Sachen, die du halt öfter mal brauchst. Das ist mal das. Ach, voll ist das, oder? Nein. Ja, das ist halt so ein Problem, so. So ein Problem, sag ich jetzt mal. So. Okay, da jetzt die Wassereimer. Wassereimer. Na. Schienen ist auch so ein Punkt. Aber Ketten, ja, Ketten auch schon irgendwo gehabt, oder nicht? Kann ich mal schauen, haben wir da irgendwas nicht abgeschlossen? Rotten Flesh. Boot, wir haben gar kein Boot da drin, oder? Jetzt nicht gewusst, ob wir da ein Boot drin haben. Also ein Kistenboot, aber schaut nicht so aus, als hätten wir ein Boot drin. Aber Rotten Flesh haben wir irgendwo gehabt. Das ist noch richtig was. Trichter Loren haben wir eigentlich noch gehabt. Trichter Loren, Loren. So, Ofen. Ladeeimer, den machen wir da her. Der darf jetzt mal die da einer. Okay. Dann Laternen. Und dann die Fackeln daneben eine. So, da is mal unten die Fackeln außer. Unten die Fackeln außer. Hey, das versteh ich jetzt aber net. Wieso is der Eimer jetzt da oben gewesen? Ah, nein, is er net gewesen. Ich hab bloß net Ding da, gell? So was. Okay. Das is schon abgeschlossen. Das geht aber außer. Okay. Is das das? Wo kommt jetzt diese Sensorschiene her? Oder Aktivierungsschiene? Genau. Das is jetzt zum Beispiel sowas. Da musst eher so vorgehen. Deswegen sagst du, ja, mach mal lieber so gleich. Das is nämlich entspannter austauscht. Oder bist du. Einfach mal so, ja, da. Ich versteh zwar net, wie man das da hinten hinkriegt. Das is jetzt ja doof. Ey, wart mal, kann ich die net sogar abbauen? Ohne dass die Ding gingen? Die haben, glaub ich, sogar immer gespeichert, wenn ich das richtig weiß. Jupp. Das is schon crazy, dass du diese Schubladen so durch kannst. Ich glaub aber, es geht mit den anderen inzwischen auch, dass man die abgeschlossene einfach abbauen kann. Das geht, glaub ich, inzwischen auch mit denen. So, was haben wir da jetzt? Gut. Ja, das is halt noch sehr viel Sortierarbeit, da jetzt mal sagen. Mehr oder weniger. Aber das ergibt sich, glaub ich, nach und nach immer mehr, was man wirklich dann da rein tut und was man dann da braucht, was man da braucht. Und jetzt schon wieder seh ich, dass ich lauter Sachen dabei hab, die wo ich überhaupt net da einsortieren möcht selber. Ganz ehrlich. Geh lieber noch auf. Dann machen wir da jetzt mal schnell einen Weg rein. Kann ich da einfach hinter, wenn's is. Des, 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 des. Des aa. Des net, des net. Weil Fackeln wollt i herumher tun. Weil i do den gehabt hab. Ne, genau. Genau, genau. Gut. Also, nur einige Felder, die wo ma belegen können jetzt vorerst. Muss ma aa net lang rumeiern. Dann jetzt einfach mal noch e paar machen, was ma machen können. Dafür braucht ma jetzt erstmal Kisten. 12. 16. Oh, wieder e bissel drin Holzbretter machen. So, jetzt fehlt noch e Teil. Vier und fünf, also neun. Zwo Kisten. Das. Natürlich keine Werkpunkte. Nee, nee, nee. Das Problem is halt jetzt, dass ma net wissen, wie viel brauchen ma jetzt do wirklich vom Ding her noch. Oh, das schaut aber schon echt net schlecht aus, ne? Die Seiten. Hamma wieder gut hingekriegt. Das hamma wieder gut hingekriegt. Vor allem die Seiten wird dann ja aa noch so. Und dann schaut das da schon unten wieder richtig crazy aus. Ich bin da grad ehrlich noch am Überlegen, ob mir net sogar da so en Balkon machen. Dass das da so e Überding wird. Dass da dann noch irgendwie was is. Da kann zwar, also da kann halt dann was sein in der Mitte, aber sonst kann jetzt net ultra viel, aber besser aus wie nix, sag ich jetzt mal. Besser aus wie nix. Da hinten kann ma noch mal e bissel setzen. Wenn ma schon dabei haben. Is das da einmal gemacht. Wenigstens mal die Treppen herin. Is schon e Vorteil wieder. Gut. Die dürfen da wieder produzieren. Das wird eigentlich die erst die ganze Zeit da, hab ich irgendwie übersehen. Gut, den Rest schmeißt ma um in Kisten rein, dass das wieder einsortiert wird. Das is mir halt ehrlich gesagt aa zu viel Arbeit, das selber einzusortieren. Und deswegen hab ich mir das ja so gebaut. Und inzwischen aa so, dass ich einfach eigentlich alles reinwerfen kann. Weil ich kann aa das einfach reinwerfen. Kann aa sagen, ich wirf jetzt das alles rein. Kann mir eigentlich egal sein. Früher oder später kommt's eh irgendwo rein. Verbrennen se die zwei Seppin. Schau's dir an. Das find ich schon echt. Das is schon geil geworden, sag ich jetzt mal. Hamma schon net so schön gebaut. Das müssen ma zum Beispiel aa noch fertig bauen. Da müssen ma noch fertig bauen. Es gibt noch einiges zum tun bei uns. Aber ich glaub, dass mir fast nix mehr zum Einsortieren haben. Ich darf jetzt da mal noch schauen, was da noch so, weil wie ma sieht, is da eigentlich nix mehr. Was da noch? Oh, Filter, den können ma net rein, den können ma net rein. Ja, das da eine. Doch, Kisten is sogar eigentlich egal. Kisten is eigentlich sogar egal. Zerstören Sperren mer jetzt mal diese Filter da. Dass mer da dieses Problem aa nimmer haben erstmal. So, was is da noch drin? Oh, wow, Papier. Was is da noch drin? Oh, Schwert und Scheren. Was is da noch drin? Aa noch. Lauter Equipment halt, was mer halt nimmer braucht haben dann. Wo mer dann umgestiegen haben auf andere Sachen. Weil das is einfach jetzt einfach einsortieren. Ich kenn jetzt einfach gar nix. Ja, ganz ehrlich, das müsst halt normal alles unten einigehen. Ohne Probleme. Da mer jetzt so viel Platz haben, müsst das einfach da unten einifliegen. Und dann, jo, da schau her. Ich weiß zwar net, warum da nix drin is. Das muss eigentlich näher sein als wie die. Abgeschlossen is das net. Hä? Warum is das net? Versteh ich net. Warum is da nix drin? Warum is da jetzt aa nix drin? Wie is jetzt das da reingekommen? Ja, ne? Das hört sich doch besser an. Ach, das reicht jetzt easy mal dabei. Ja, mir fehlen schon wieder ein paar Plätze, aber is egal. Das lassen mer jetzt einfach mal. Gut, ich sag jetzt mal, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo, lasst ein Like da. Bis morgen. Also, habedere.